أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب صلاة الكسوفين، كسوف الشمس وكسوف القمر، ويقال فيهما خسوفان، وفي الأول كسوف، والثاني خسوف، وهو أشهر، وحكي عكسه. هي سنة، وفي الروضة كأصلها مؤكدة، لأنه صلى الله عليه وسلم أمر بها وصلى الكسوف، وصلى لكسوف الشمس. رواهما الشيخان. فيحرم بنية صلاة الكسوف، ويقرأ الفاتحة، ويركع، ثم يرفع، ثم يقرأ الفاتحة، ثم يركع، ثم يعتدل، ثم يسجد السجدتين، ويأتي بالطمأنينة في محلها، فهذه ركعة، ثم يصلي ثانية كذلك. هذا أقلها، كما في الروضة وأصلها، فهي ركعتان، في كل ركعة ركوعان، كما فعلها صلى الله عليه وسلم. ولا يجوز زيادة ركوع ثالث فأكثر لتمادي الكسوف ولا نقصه، أي ولا نقصه، نقص ركوع من الركوعين، للانجلاء في الأصح، والثاني يزاد وينقص ما ذكر لما ذكر. باب صلاة الكسوفين. Bermula ini, yaitu bab sembahyang gerhana. Karena untuk sempurna kalam, maka peureulée lé geutanyoe takdir. Babu salatil kusufaini, maknanya. Jadi, meunyo babu salatil kusufaini, belum sempurna kalam. Karena gohlom na musnad dan musnad ilaih, mantong terasing. Jadi, meunyo gohlom na musnad, gohlom na musnad ilaih kan hana hasil isnad. Jadi, meunyo hana hasil isnad gohlom, hana mufid lom, hana memberi faedah. Sedangkan baru kira kalam hana memberi faedah. Nyang keu, untuk menghasilkan faedah nyan, maka peureulèelah geuteukeudiek untuk sah kalam. Nyang tapahami daripada babu salatil kusufaini na kalimat nyang dibuangkat, nyan termasuk dalalah laén lah. Jadi, baru hasil sah kalam dengan tatakdir kalimat nyang dibuangkan. Meuhana tatakdir, hana sah kalam. Al-hukmu bis salbi awil ijabi, isnaduhum wa qasdu zil khitabi, ifadatus sami'i. Jadi, untuk nyoe kan tujuan musannif untuk geubri faedah keu geutanyoe kan. Jadi, untuk memberi faedah beuna isnad. Ya, maka na kalimat nyang geubeuh. Maka meunyoe tateukeudiek geubeuh bak awai, berarti nyang geubeuh nyan musnad ilaih. Nyang geubeuh nyan musnad ilaih. Hadza babu salatil kusufi. Bermula ini. Ini meunurot isyarah ada nyang meunyoe geutuléh babu salatil kusufaini sampai matan habéh uyueb nyan. Lheueh geutuléh nyan baru geutuléh babun, Ini nyan isyarah kepada ata nyang makhsus. Nah, tapi meunyoe awai geutuléh babu salatil kusuf lagée nyang ka deuh inoe nyoe, nyan berarti hadza nyan isyarah kepada ma'qul. Nah. Jadi, meunyoe lam ileumé, seluruh ileumé jeuet tapeutamong, seluruh disiplin ileumé. Nyoe ileumé bayan lé. Ha? Atau ileumé mantek lé. Hawa ileumé mantek, na hawa ileumé mantek. Ha. Mantek lé jeuet di. Nyoe dah ilmu mantek nyan berarti inan di dalam kata-kata babu salatil kusufaini bunoe wajib tateukeudi hadza. Nyang ka itamong tapahami daripada babu salatil kusufaini kepada hadza nyan dalalah iltizam, kon dalalah mutabaqah. Karena meunyoe babu salatil kusufaini meunyoe mutabaqah lagée nyang ka na nyan nyoe. Nyoe tateukeudi na kalimat nyang geutakdir, wajib takdir untuk sah kalam. Lam sifat salil kariyah di untuk sah kalam wajib takdir. Ha, jadi meunyoe wajib takdir untuk sah kalam, dalalah ni. Mana dalalah mudah lé? Fahmu amrin min amrin, tapahami daripada geutuléh judul babu salatil kusuf, na geuteukedi kalimat hadza fahmu amrin di. Ini na teubiet keudroe mai dia. Ni hana tapahami. Ya. Jadi na inan fahmu amrin min amrin akhar. Kemudian yang kedua, jadi hadza nyoe adalah jatuh kepada mubtada maudhu' ini. Yang istilah mantek nyan geukheun dengan maudhu'. Babu salatil kusuf nyan sebagai mahmul ini. Ha, jadi na maudhu', na mahmul. Jadi sama dengan untuk jeuet ta isnad antara maudhu' dengan mahmul nyan harus tatasawur lé saboh-saboh. Jadi peue sah nyan isnad nyan, peue hana sah, peue beutôi isnad nyan, peue hana beutôi, maka peureulée treuk kepada tasawur. Jadi tatasawur lé hadza nyan putra. Hadza nyan isim isyarah yang mengisyarahkan kepada sesuatu yang makul. Yang di sinoe, yang haroi mengisyarahkan kepada sesuatu yang mahsus. Ya kan? Nah, jadi harus taidrak lé untuk menghasilkan adanya idraku mufradin tasawuran ulim, harus tasawur lé. Ya, wa ma bihi ila tasawurin usil yud'a biqaulin syarihin fal, ya, tarikh lé kiban ya kheun hadza. Ha? Kiban ya kheun isim isyarah. Ha, ha litanbih. Tatasawur lé ha tanbih nyan untuk peue? Untuk menunjuki kepada makna dekat. Yang bahwa kalimat atau ukeue nyan hana jiôh. Teukeudi jiôh sama dengan bertempat bak tempat dekat. Sehingga bisa diisyarahkan dengan hadza, hadza isim isyarah. Nyang geukheun isim isyarah, ma yuhtaju ilal musyaru ilaih. Barang yang menghajat kepada musyaru ilaih. Yang baru datang tasawur berarti hadza isyarah kepada sesuatu yang na musyaru ilaih ukeue. Ya. Watée ka tatasawur, nyan kon ka takrif kan? Undang-undang takrif adalah na lhée boh macam takrif. Mu'arrifun ala salasatin qusim. Haddun wa rasmiyun wa lafdiyun ulim. Jadi lhée boh macam. Na takrif had, na takrif resam, na takrif bil lafzi. Jadi watée takrif hadza bunoe ma yuhtaju ilal musyaru ilaih. Nyan berarti itamong lam takrif had, atau itamong lam takrif resam, atau itamong lam takrif lafaz. Tamonglah nyan lam takrif had. Meunyoe undang-undang had, harus na fal haddu bil jinsi wa faslin waqa. Nyoe habéh-habéh bagi ilmu peugah. Nyoe teumé trok bagi akhé trok. Jeuet nyoe. Nah, awak na. Iron ni jeuet, jeuet, tapi neupeugah han jeuet. Nyang lôn peugah nyan teupeu. Ha? Bak tapeugah ilée babeh. Tiga-tiga mangan, oh, kiban sistem pendidikan kamoe jameun lagée nyan. Jadi putra nyang boleh tengok, Jadi peureulée keupada ta'rif. Nyang keu ta'rif nyang keu fal haddu bil jinsi wa faslin waqa'a, wa rasmu bil jinsi wa khassatin ma'a. Meunyoe ta'rif had, ya kan had ma yutasawwaru. Ha? Ma kullama, apa? Tiap-tiap barang nyang tatasawwur, ma lazima min tasawwurihi tasawwurahu. Nyang lazim daripada tatasawwur ta'rif, mutasawwur mu'arraf. Beda dengan ta'rif resam, imtiyazu an ghairihi. Ya, meunyoe lafaz, wa ma bilafdhin ladaihim syuri'a, tabdilu lafdhin bi radifin syara. Kering nyan tinggai lom nyan. Han tinggai lé. Nyan tinggai dikrek-krek, han tinggai lé. Jadi, dalam ta'rif, ma yuhtaju ilal musyari ilaih. Ma nyan adalah ma al-waqi'ah. Lafaz. Ha? Ma adalah sesuatu. Ma itamong dalam jeunèh. Karena ma nyoe umum jih. Kata-kata ma sesuatu. Ha? Yuhtaju ilal musyaru ilaih sebagai pasal jih. Karena na ma yuhtaju ila silat wal aib. Kaiplông keu ta'rif, iplông keu ta'rif mausul. Jadi, ma yuhtaju ilal musyaru ilaih nyan merupakan pasal. Karena nyoe keuh nyang bisa untuk watèe ka tasawur ma yuhtaju lil musyaru ilaih, ka tatasawur isim isyarah. Artinya ditamong dalam ta'rif had. Jadi sama dengan di antara dua boh nyan tamong dalam ta'rif had. Nyan ka lheueh tatasawur saboh pihak dan ka seuleusai teuntang masalah hada. Nyoe hana peugah-peugah bayan lé. Hana peugah bayan lé ilom terus. Nyoe peugah lé ileumèe mantiq. Kemudian ka hasil tasawur maudhu', untuk menghasilkan isnad harus tasawur mahmul. Artinya nyan barô jeuet tawuku' nisbah, ata nyan pun hana terjadi wuku' nisbah, barô jeuet tanisbah. Jadi di tasawur maudhu' ka jelas hadza nyan, sehingga ka tergambar tanyoe kiban ya kheun hadza. Ka tanoh kan? Deungon ka ta'rif tanyoe ka tateupeue hana takheun lé hadza nyan manok. Ka meutasawur peue ya kheun deungon hadza, hana taboh lé makna hadza nyan pintoe. Hadza ka terbayang bahwa sesuatu yang mengisyarahkan kepada yang lain dan jih peureulèe kepada musyaru ilaih. Dan kana musyaru ilaih jih ukeue per kalimat nyan kana musyaru ilaih. Kemudian baru tatasawur saboh treuk, babu. Jadi, tasawur maudhu', tasawur mahmul, kemudian baru tasawur nisbah, kemudian nisbah na nisbah kalamiyah, hanya puna wuku' nisbah, pun hana wuku' nisbah. Tasawur mahmul deh, putra mahmul jinoe. Babu. Hah? Ka mebu arti jih. Babu. Nyoe babu tu minta bayang mebu, bermula ini isyarah mebu. Hai dem. Ha, maka peureulèe tu putra arti babu inan. Ya, meunyo dasar jih makna babun, makna logat jih pintu. Ti meunyo bermula ini pintu, teuta eu hana kosen inan. Ha, kau na dasar makna babu pintu. Ha? Kemudian rupanya geunakal makna daripada babu pintu kepada istilah fuqaha. Istilah fuqaha yang pertama paling bateue kitab, kemudian bab, kemudian pasal, kemudian na nyang furu' muhimmah dan sebagainya ata nyang di bawahnya. Berarti nyang geukheun deungon babu adalah jumlatun minal kalam. Saboh jumlah daripada kalam, yatasawwalu ilaihi ataupun yandariju tahtahu fusulin. Jadi jih sama dengan jih itamong di bawah kitab dan di yup jih na pasal-pasal. Nah, jadi nyan ya kheun dengan babun jumlatun minal kalam. Nyang ka tasawur cit, wa ma bihi ila tasawurin usil yud'a biqaulin syarihin fal harus na ta'rif. Ta'rif jih jumlatun minal kalam. Nyan jeunèh. Karena apa kon? Itamong musamma, yaitu, itamong musamma kitab juga jumlatun minal kalam, fasal juga jumlatun minal kalam. Kemudian, dari jeunèh nyan, maka peureulèe kepada pasal lagèe meunoe. Tah pasal jih nyang keuh nyang diduek di bawah kitab, Hah? Nyang yandariju tahtal kitab, kemudian ijih itamong di, peue kheun, di bawah jih, wa tahtahu deh, wa tahtahu minal fusul. Yandariju tahtal kitab, wa tahtahu minal fusul. Jih itamong di bawah kitab, dan jih merupakan di bawah jih lom atau jih di ateueh segala pasal-pasal. Ka tatamong tasawur ada nyang berarti di bawah kitab. Lheueh kitabun na babun. Lheueh babun na. Jadi, inoe nyang pandai isnad nyoe, atau keu nyoe, nyoe satu bab. Layak keu satu bab, keunan treuk dalam jih na pasal-pasal. Nah, nyan watée ka lheueh tatasawur lagée nyan dua jih. Ka hasil tasawur mandua, baru terjadi nisbah. Tanisbah treuk antara hadza, kalimat-kalimat ikeue, na sebahagian berpendapat, na nyang peugah ma'ani-ma'ani jih hana rôh lafaz, na nyang peugah gabung antara ma'ani-ma'ani dan lafaz. Ma'ani-ma'ani nyan adalah satu bab. Beuna, sabab makna ma'ani-ma'ani meunoe atau lafaz-lafaz meunoe kan jumlatun minal kalam. Maka sahlah taisnad adalah ini ma'ani, lafaz-lafaz nyang na ukeue nyoe, nyoe merupakan jumlatun minal kalam. Berarti sah taisnad ata nyan. Watée ka sah isnad, arti jih hana meunentang, maka kembalilah kepada wuku' nisbah ataupun hana wuku' nisbah. Nyang ka tapeuseubut, meunyo ka tapeuseubut, arti jih ka taiz'an, ka tatasallum, ka teujadi wuku' nisbah di antara maudhu' dengan mahmul. Ha. Nyan ka hasil lé adalah kepada, yaitu ka tasdik na. Ha. Ha? Wa ma bitasdiqin, wa ma idraku mufradin tasawuran ulim, wa darku nisbatin bitasdiqin wusil. Ha, jadi ka lheueh nyan, ka lheueh teujadi nisbah inan. Jadi watée phon tapeugah hubungan antara, taikat antara hadza, lafai-lafai ukeue nyang ka meutasawur nyan, nyan tanisbah treuk jih meurupakan jumlatun. Sabab lafai nyang ka teukumpol le-le nyan, nyan meurupakan jumlatun minal kalam. Ka jeuet, ka sah inan untuk tahasilkan huköm. Ka lheueh na tasawur, ka lheueh na tasawur maudhu', ka lheueh na tasawur mahmul, kemudian ka lheueh na nisbah dua meunoe. Watée ka tanisbah, ék jeuet nyan antara watée tatasawur hadza dengan babun nyoe na item berhubungan dua, puhan. Maka watée ka lagée nyan ka item, sehingga ka takheun, "Hadza babun." Nyan ka takheun, "Hadza laisa bibabun." Berarti ka keuh hana wuku' nisbah. Nyan ka wuku' ada nyang hadza babun. Nyoe atau keu nyoe merupakan babun. Nyan ka terjadi wuku' nisbah. Maka watée ka teujadi wuku' nisbah mandua jih nyan, ka meusapat maudhu' dan mahmul, ka kheun dengan qadhiyah. Ya, innal qadaya, innal, wah, innal, bèk qiyasa, keupeue qiyas mantong qadhiyah. Mastahmala sidqa li dzatihi jara bainahumu qadhiyatan wa khabara. Ya, jadi sama dengan Mahtamalah sidqa, nyan nyang geupeugah lé musannif nyan, nyan ka jeuet keu saboh qadhiyah jih. Watée ka qadhiyah, mahtamala sidqa wal kadzba. Nyoe tapareksa item nyoe, item kon. Hah? Item nyoe, item kon. Jadi, mahtamala sidqa, mahtamala sidqa li dzatihi jara bainahumu qadhiyatan. Jadi, qadhiyatan wa khabara. Geuiktibar sama dengan ihtimal keu beutôi sulet. Hai haba ka geupeugah lé. Pih keu beutôi ngon sulet kan? Makna beutôi adalah kalam nyang mutabakah bagi wakè. Takalon treuk ukeue nyoe jih di bawah kitab. Kadang tu jih ka u ateueh kitab. Ya kan? Nyoe nyan merupakan bab salatil kusuf. Kadang tu ka seumayang istisqa. Nah, jadi di segi kheun hadza nyoe gohlom taeu keu ukeue, hana taeu wakè. Hana taeu wakè. Nyoe ka na ukeue treuk nyan. Peue na ukeue? Injila. Peue lam, yaitu dua goe rukuk, dua goe i'tidal. Nyan meunyoe ka lagèe nyan, nyan ka neukalon wakè. Sedangkan qadhiyah li dzatihi jara meunoe. mahtamala sidqa li dzatihi jara. Jadi watée na sama dengan qadhiyah-qadhiyah nyan antara maudhu' dengan mahmul watée ka lheueh neuikat, itamat beutôi ngon sulet. Arti beutôi, kalam nyan mutabakah bagi waqi'. Ka beutôi. Kalam nyan watée taeu hana mutabakah bagi waqi'. Kheun sulet. Maka beda na sidqu, haqqun, sawabu. Meunyoe haqqun, meunyoe sidqu keu haba tanyoe. Ya, mahtamala sidqa li dzatihi jara. Li dzatihi. Nyan li dzatihi kheun teungku hadza nyoe ihtimal beutôi nyang sulet. Tapi meunyoe ka neueu ukeue tanyoe ka lheueh lôn baca nyan, nyan hana ihtimal lé ka beutôi. Pakon beutôi? Karena ka waqi'. Nyan jadi nyang qadhiyah kheun nyan. Ha, jadi nyan ka itamong qadhiyah. Itamong dengan khabar, karena makna khabar mahtamala sidqa wal kadzba, ihtimal beutôi dan sulet. Kemudian dalam ihtimal beutôi dan sulet nyan na huköm inan. Na teujadi isnad. Maka gara-gara na huköm, arti ka geupeu-wuku' nisbah ngon adam wuku' nisbah nyang keu huköm. Mana huköm keu nyang wuku' nisbah dan adam wuku' nisbah. Jadi maka geuboh nan deungon qadhiyah. Peugah gak kheun qadhiyah, qadha, qadha yaqdi qadha'an. Qadhi, qadhi artinya ureuëng menghukum. Mai deh huköm syar'i. Nyoe kon, nyoe makna huköm adalah nisbah saboh syek kepada syek nyang laén, nyang kana huköm. Maka kheun treuk dengan qadhiyah. Nyang ka bak qadhiyah nyan. Nyan sambung ju lom. Nyan sambung mandum le that ka tuwoe bagi. Ha? Kemudian itu meunyoe ka hasil daripada qadhiyah antara mubtada dan khabar, ya, kali hasil qadhiyah baru tanyoe takalon treuk qadhiyah nyan peue qadhiyah. Ya, na qadhiyah hamliyah, na qadhiyah syartiyah. Qadhiyah hamliyah, nyan hamliyah nyan na kulliyah. Qadhiyah hamliyah kulliyah musyawarah, kulliyah mujabah. Qadhiyah hamliyah kulliyah musyawarah, kulliyah salibah. Nyan na qadhiyah hamliyah muhmalah, mujabah, muhmalah salibah. Hai di, hai peugah di bosan, bosan. Allah, Allah. Tun sambung keudroe nyoe lom, ya. Iya, ni hai dah. Mantap, oh, tu teh bidik ke nyan tu nampak haba yo. Ha? Ha. Ha? Nyang kira dak? Nyang gula mo. Hai feh le mo. Ka. Kemudian, untuk takalon qadhiyah nyan peue qadhiyah. Ya kan? Untuk taék keu qadhiyah nyan peue qadhiyah, gantée nyang qadhiyah nyan adalah qadhiyah hamliyah. Mai lôn bit ka tuwoe jih kheun bit. Qadhiyah hamliyah. Ha? Lanjut dua. Mahtamala sidqa li dzatihi jara bainahumu qadhiyatan wa khabara. Wa khabara indahum qismani, syartiyatun hamliyatun wa tsani. Kajian na dua boh lé. Na qadhiyah syartiyah dan hamliyah. Kemudian, nyan likot nyoe ka tinggai bacut. Jadi likot peue nyang ka tinggai, yaitu dalam qadhiyah nyan, nyan ditamong dalam lafai murakkab. Ya kan? Lafai na mufrad, na murakkab. Jadi, watée tapahami hadza, tapahami babun, nyan itamong dalam lafai nyang murakkab. Meunyoe hadza tok mufrad, meunyoe babun tok mufrad, ya kan? Karena pakon mufrad? Ma dalla juz'uhu ala juz'i ba'dahu, nyan murakkab. Wal lafzu, ibarat mustamalul alfazi haitsu yujadu, imma murakkabun wa imma mufradu. Fa awwalun ma dalla juz'uhu ala juz'i ma'nahu bi aksi fi ma tala. Dalalah meunoe kalau lôn surah phon kan. Hana lôn peugah lé dalalah dan, man dalalah ka lheueh mandum nyan. Ya kan? Dalalah peue hana lheueh meunoe. Hadza neupahami ma yusyaru ilaih. Nyan dalalah mutabaqah. Ha? Babun neupahami keupada peue? Jumlatun minal kalam. Nyan dalalah mutabaqah. Kan meusti beuna mandum kah? Ha, nyan musta'mal fa ka lheueh. Ha? Lheueh bab dalalah, kemudian bab musta'mal alfaz, kemudian langsung kembali kepada qadhiyah. Jadi qadhiyah na dua, na hamliyah, na qadhiyah syartiyah. Nyang karena hana didahului lé ada syarat, maka itamong nyan di dalam qadhiyah hamliyah. Kemudian hamliyah inoe, qadhiyah hamliyah, peue qadhiyah hamliyah kulliyah, peue qadhiyah hamliyah muhmalah. Ha? Qadhiyah hamliyah kulliyah, qadhiyah hamliyah leubeh tu muhmalah. Jadi makna kulliyah adalah na didahului lé adat am, lé sighat am. Ya kan? Lé sighat am. Sighat am ka lheueh neupeujelaskan dalam usul fiqh. Alladzi. Itamong lam sighat am. Ya kan? Kemudian man. Itamong lam sighat am. Nakirah pada siyak nafi. Kullun, mandum-mandum. Ya, berarti inoe hana. Ha? Hana itamong hadza nyoe lam sighat am. Hana itamong lam sighat am. Meunyoe ka hana itamong lam sighat am, berarti jih hana itamong di dalam kulliyah. Hana itamong lam kulliyah. Berarti watée ka hana itamong lam kulliyah, sabab jih kan dua boh am dih, salab umum atau umum salab. Jadi meuhana adat am, sabab jih takrif kulliyah ka meunan. Ya kan? Takrif kulliyah ka meunan. Jadi sama dengan itamong nyan di dalam muhmalah. Ha? Ha, oh, na saboh treuk. Qadhiyah hamliyah kulliyah musawwarah kulliyah, baru idih beda. Qadhiyah hamliyah kulliyah. Qadhiyah hamliyah syakhsiyah. Ha, syakhsiyah. Jadi muqabalah daripada musawwarah. Jadi qadhiyah hamliyah kulliyah. Kulliyah, oh ya, ka uyueb lom. Kulliyah musawwarah kulliyah, bak kulliyah nyan baru muhmalah. Jadi tergantung kepada afrad jih berarti. Meunyoe nyan afrad jih nyang geupeunyata kulliyah, hadza ka itamong isim alam. Ya kan? Hadza ka itamong isim alam jih, isim isyarah. Apa isim alam? Itamong lam isim ma'rifah. Meunyoe hadza itamong dalam isim ma'rifah, berarti jih umum mantong kulliyah. Qadhiyah hamliyah kulliyah. Kon syakhsiyah jih. Boleh, ma'rifah. Meunyoe ma'rifah, kon hanjeuet ta-eu ma'rifah syakhsiyah, karena ada alladzi pih isim ma'rifah, tapi teutap jih tamong lam umum. Huköm jih takalon. Huköm jih. Peue makna ideh syakhsiyah? Makna syakhsiyah kan hana mufhum. Peue? Hana mufhum isyraq. Hana mufhum isyraq. Jadi, kulliyah ngon syakhsiyah. Fa mufhimu isytirakunil kulliyyu ka asadin wa aksuhul juz'iyyu. Oh, bab nyang keudua, maka jih hana itamong keunan. Jadi, hana mufhum isyraq. Sedangkan hadza nyoe mufhum isyraq. Bèk peugah-peugah hana mufhum isyraq hadza. Mufhum isyraq. Maka lôn peugah meunoe qadhiyah kulliyah muhmalah nyoe. Hadza mufhum isyraq. Sabab nyang hana mufhum isyraq tu isim alam. Karena isim alam jih adalah juz'i isti'mal, juz'i wada'. Tiga tu, juz'i wada', juz'i isti'mal. Sedangkan isim alam nyang laén, isim ma'rifah nyang laén, kulli wada', juz'i watèe isti'mal. Maka hana geutamong nyan dalam syakhsiyah jih nyan. Sabab syakhsiyah si syakhs nyang ka muayyan, teugambar nyan ju kan. Sedangkan nyoe kan na mufhum musyarikat. Sehingga idéh peue. Bahkan meunyo alladzi nyan itamong di dalam mafhum am alladzi. Walaupun jih itamong lam isim makrifah. Ha, kemudian ada apalagi alladzi yang bermakna syartiyah. Ci lé. Ha? Maudhi'a li keu isim makrifah nyan. Nyan isim alam, nyang meutarima. Maudhi'a li syai'in bi'ainihi liyusta'mala. Ma wudhi'a liyusta'mala bi'ainihi la yatanawalu ghairuhu. Nyan isim alam. Isim makrifah. Sabab tanyoe meunoe, bèk meujampu-jampu antara istilah nahwu ngon istilah, sabab ada isim makrifah tu karena itamong ngon lafai am. Nah kan? Isim makrifah. Gura, gura, amun tapike, tapike takrif gura. Nyoe nyang hana tapeutupat lom beureukat. Peue watèe ka am nyan hana lé makrifah. Karena lé al nyan ka berfaedah istighraq. Ha. Ci bak bit lé, "Wa kaunuhu bil wasli fin nahwi ulim, lakinnal istighraqa fihi yanqasim ila haqiqiyyin wa urfiyyin wa fi fardin minal ammi." Fardin minal am. Jadi, farad nyoe leubeh umum daripada fardin minal ammi, minal jam'i, ya. Maka jih farad leubeh umum daripada jamak. Nyan peureulèe PR. Nyan dua boh. Inoe jameun deh tabeuet manyak treuk. Enggak. Asai na lé ai isim makrifah. Asai hana lé ai mandum nakirah. Watèe tapeutamong takrif makrifah, hai tamong. Ha. Cuman lôn kalon isim makrifah nyoe hana meusti jih satu. Pakon keu bukti asadun nyoe isim makrifah? Alam jinsi. Ya? Usamatun lah. Usamatun. Keu isim makrifah. Tapi tetap mafhum isytirak. Jadi, gohlom teuntèe nyang mafhum isytirak nyoe nyan kon isim makrifah. Hadza pakai keunan lé. Nah. Jadi, nyang ka teuntèe lé nyang syaksiah bunoe adalah meunyoe isim alam. Meunyoe isim nyang laén nyang meunyoe isim alam sabab hana meutasawur ju keu nyang laén jih. Ya kan? Tapi meunyoe hadza bahkan ka itamong lam isim mubham kan? Itamong lam isim mubham. Maka nyan payah tamong lé lam kuliah. Kuliah muhmalah, kuliah muhmalah. Qadhiyah hamliyah, kuliah musyawarah, kuliah mujabah. Qadhiyah hamliyah, kuliah musyawarah, kuliah salibah. Qadhiyah hamliyah, kuliah muhmalah mujabah. Qadhiyah hamliyah, kuliah muhmalah salibah. Sampai hafai, ya, ya, hana hafai. Mungkin dah peugah, cuman dah peugah hana dah hafai. Ha, dah peugah. Ka keuh na lam kitab. Ha. Nyang keuh hana sidak lé jameun na. Nyang keu nyoe, nyang keu lôn pakon isim mausul nyoe watèe ka na silah dan aid nyan, maka itamong isim makrifah. Padahai watèe ka itamong isim makrifah ka hana bayang lé keu nyang laén. Ana meusti isim nyan, kan tetap sih hana itanawul kepada yang lain. Walaupun ditanawul kepada yang lain di ketika wadha. Nyang keu tapi na meurumpok, sangali al nyan watèe ka itamong bak am ka berfaedah am, nyan hana keu lé isim nyang keu tanyoe bunoe peugah keunoe. Meukrik-krik bak istilah. Padahai istilah nahu. Istilah nahu antara nakirah ngon makrifah. Antara nakirah ngon makrifah. Keu nyan payah tapeutupat sigoe treuk, biar sigoe dua. Peureulèe lôn peutupat sigoe treuk bahwa kadang-kadang istilah nahu nyoe hanjeuet tamé keudéh peue nyang geuistilahkan lé ulama usul. Kadang iktibar ulama nahu nyoe seulama hana tairadah alif al nyan alif al istighraq afrad. Meunyoe ka tairadah istighraq afrad, ha mungken makrifah. Atau makrifah cit. Murah cit mah. Makrifah, makrifah, makrifah le. Nyan PR lé. Nah, dengan dijum peugah droe teuh. Karena boleh ya, takrif isim ma'rifah yang ada dalam kitab nahwu, maka dipertanggung kepada ma'rifah dengan alif lam alif ini. Ah, kana, kana. Nyang meuci teutap dan kalimat. Nyang keutinggai lom na, sabab hana mungkin dia dah peugah takrif isim ma'rifah. Sabab isim ma'rifah dia tinggai lom kulli wad'i isti'mal jih juz'i. Jadi, meu isti'mal juz'i hana mungkin item muphom laén. Ha? Hana mungkin item muphom laén. Berarti meunyo ka lagèe nyan, nyoe hadza nyoe karena isim isyarah, tapi inoe ka geuisti'mal kepada ata nyang ka muayyan, maka itamong qadhiyah hamliyah kulliyah syakhsiyah. Syakhsiyah. Hanjeuet jih tamong lam muhmalah sabab hana umum. Kecuali contoh laén, insan idéh. Insan meunyo tairadah keu sidroe, syakhsiyah kan? Meunyo tairadah jih, kulli nau'i, sabab mahiyah, alif al jinsi. Meunyo tairadah alif al nyan alif al ma'rifah, insan jih kan sidroe. Oh, insan jih hana trok. Sidroe jih kan? Berarti nyan syakhsiyah. Ha, jadi berarti hana saboh kalimat khusus nyoe geutakyin ju nyoe syakhsiyah, nyoe kulliyah, nyoe hana. Pulam kalimat nyang umum lagèe nyan. Berarti insan meunyo tairadah alif al ahadi ini satu arti jih syakhsi. Meunyo tairadah alif al nyan jinsi atau istighraq afrad, nyan adalah kulli. Alhamdulillah, kamu nampak. Tapi nyan payah ketat nah. Ha, sabab hana mungkin lah ulèe lôn bahwa ijih lafai kulli, tapi ma'rifah, itamong laén isim ma'rifah. Kiban cara ma'rifah? Hana watèe ma'rifah idéh keunoe keudéh. Ya. Sabab makna ma'rifah, watèe tanyong keu mantong ihtimam. Maka bèk mandum-mandum, maka insan contohnya ka musawwarah mandum, oh, peurahot ka kulliyah man. Insan kulliyah, meunyo tairadah makna syakhsun muayyan kiban insan kan jeuet arti syakhsun muayyan. Alif al nyan alif al ahadi zihni. Makna ahadi zihni kan meutasawur dari insan keu sidroe ureueng. Meunyo tairadah alif al nyan jinsi, baru berarti nyang geupeugah contoh lam kitab nyan, lam kitab mantek nyan bahwa nyan alif al nyang itibarkan meunyo kon jinsi adalah istighraq. Meunyo istighraq afrad, tika musawwarah lom ka lheueh muhmalah. Nyang ka laén lom qadhiyah. Meunyo ka taeu afrad, meunyo jinsi itamong lam muhmalah, meunyo istighraq afrad sabab makna kullu wan, alif al nyan pada makam makna kull, walau hana kullu deh likot. Sabab ka huköm di ateueh mandum afrad. Ya, kan ka leubeh surah Meulayu lom. Ha? Jadi, bèk sabe-sabe ata insan nyan ka muhmalah aju. Asai ka insan nyan qadhiyah muhmalah nyoe hanjeuet. Kiban muhmalah na kullu, alif al istighraq afrad, peue muhmalah? Ka musawwarah. Peue muhmalah? Karena tairadah inan makna satu. Peue muhmalah inan? Pane na kulliyah inan? Satu sabab arti jih. Jadi insan nyang geupeugah contoh idéh bak contoh nyang famusytarakunil kulliyu ka asadin, nyan asadin inan mahiyah. Karena jih meutamong lam kulli zati atau kulli aridi atau kulli nau'i. Jadi makna ka asadin nyan mahiyah asad. Sabab watèe geuitibar kalimat asad, ka asadin keu kana keu kal asadi. Pakon buat keu kal asadi nyoe? Karena meunyo kana alif al nyoe ka laén itibar. Nah. Nah, jadi meunan. Berarti ka keumbali dong keunoe. Jadi hadza bunoe sebenarnya itamong lam isim ma'rifah nyang ka muayyan, itamong lam qadhiyah syakhsiyah. Nyan, tu sambung nyoe keudroe nyoe. Ha, nyan, neukalon inan, peue na beutôi haba, peue hana, taci tanakut lé. Tanaqudun khulfu qadhiyataini fi kaifin wa sidqun wahidun amrun kufi. Hadza babu salatil kusufain. Hadza laisa bibabi salatil kusuf. Nyang nyan, taeu treuk ukeue, peue nyoe bab, peue kon bab. Ya, ha, tanaqudun khulfu qadhiyataini. Jadi, ikhtilaf dua boh qadhiyah. Ha, fi kaifin, yaitu pada adab salab. Saboh ijab, saboh salab. Wasidqu wahidun, beutôi harôh saboh, bèk meudua beutôi. Meunan tu mandua beutôi. Ukeue nyoe, nyoe, nyoe lah. Ha? Jadi tinggai karena nyoe hana musyawarah, hana peureulèe balek-balek ya. Hana peureulèe balek-balek ada salah. Karena pertama bak al-aksu qalbu juz'ai qadhiyatain. Jadi geubalek dua boh qadhiyah. Ya, balek daripada babu salatil khusuf, hadza babu salatil. Nah, ini peugah. Bosan-bosan nanti ada datang. Ha? Teusambung tu sampai jeuet keu kias. Nyoe cara mantong lôn peugah, droe, droe. Sampai babul kias. Min haitsu kalimat hadza babu salatil kusufaini nyan memang qadhiyah. Dan jih, meunyoe jih ata nyang dihasil daripada dua boh qadhiyah nyang laén nyan natijah. Meunyoe jih sama dengan tagabong dengan kalimat nyang laén treuk, hasil natijah nyang laén, ka geuboh mukadimah kubra atau jih keu sugra, ka geuboh mukadimah sugra, maka jih nyoe itamong lam juzuk kias. Meunyoe jih hasil daripada dua boh qadhiyah nyang ka geuboh, maka jih itamong dalam natijah. Ya. Innal qiyasa min qadaya suwira mustalziman bizati qaulan akhara. Innal qiyasi indahum qismani, faminhuma yud'a bil iqtirani, wa huwa alladhi ma dalla alan natijah bi quwwatin wahtassa bil hamli hamliyah. Takat ju percaya. Ya. Malam nyoe mantek, malam singoh na. Ha? Lusa bayan selesai nyang keunyang ilmu deh. Ha? Pih payah hafai, hana hafai. Padum minét kah? Di beudada watèe lôn seumeubeuet-seumeubeuet nyan, lôn peugah lagèe nyan sikrek-krek. Ulang keumbali. Cit meunan lé beuet. Cit nyang khusus beuet dayah. Ha. Maka jih lôn peugah sabe, ileumèe dayah nyoe sit tinggi. Tinggi ileumèe dayah nyoe. Nyan gob kadang-kadang lôn na keuluwarga na ngon dakeuh dari Mesir nyan ka 11 thôn nyan hana muphom jih mantek. Lakèe beuet mantek. Hai dok bayang. Wah, sulit that-that. Ha? Ha. 11 thôn, dari 4 thôn S1, 7 thôn S2. Jurusan balaghah kalam, karena jurusan bahasa kan? Jurusan bahasa. Jadi, droeneuh keu lagèe nyan, keumbangkan lom keumbali ilmu-ilmu nyan nah. Lôn kalon nyan, nyoe baru malam nyoe lôn peugah nyan lom, baroekon hana. Tapi karena ata nyan ata jameun ka meuleukat, han tuwoe that jameun nyan habéh bét ju. Dari phôn sampai akhé ju. Meunyoe adak bét pih ka meulai tuwoe, tuwoe. Masya Allah, tinggai takalon lom ka jih lom. Ha, meunyoe saat nyoe ban taék, saat nyoe ju ban taeu, saat nyoe ban tapeugah. Ata nyang ka tujoh, padum blaih thôn ka u likot? 18 thôn nyang ka u likot. Watèe saat lahé imam jameun. Hantom peugah beureukoh mungkin malam nyoe lôn hawa lôn. Karena YouTube, Pak. Nyoe ka ziarah langsung kah? Ka edit. Hei, tu na ya, baru pikir-pikir dah peugah haba, belum peugah apa dah peugah haba. Dia apa hana mangat kadang-kadang. Dia hana mangat, dia hana ya mangat dia dah peugah. Saya kan ya hana mangat dia. Kembangkan. Dengan syarat tayong. Bèk peusibuk droe lagèe gob, ha? Bèk ikut-ikutan tayong. Hanya takheun di bacut bèk hana mangat sagai. Hana mangat sagai ngon kitab 15 minit tu. Tayong guru cang, ha? Ha. Nyang meunan cit dalam bab-bab ilmu nyang laén kan, nahu kah? Oh, jadi jih harus sedalam-dalam jih, ya, memperdalam sedalam-dalam. Ya, misal lagèe tanyoe, nyan kan hana meutuléh lam kitab. Al-Insan nyan, Al-I'al nyan, Al-Ahdi. Ha, cuma lôn karena hana referensi, teuingat-teuingat lagèe nyan, cuma hana referensi lé pat nyan. Cuma han mungken. Watèe ta-eu takrif, han mungken jih Al-I'al nyan, Al-Ahdi, tapi mantong kira kulli. Kan? Nyang pih tanyoe hana tapeugah kulli, kulli zati, kulli aridi. Nah, nyang tinggai-tinggai, sebab meunurot teuingat-teuingat. Nah, ayat 3 trok nyan, insya Allah habéh. Nyang hawa adalah untuk keu kias ukeue kan, nyan hasil dari qadhiyah nyang teuk. Pakon jiteubiet di musannif hadza babus salati. Ho rot geuwukuk nisbah ata nyan. Ya, sabab tiep-tiep geuwukuk nisbah ata nyan pasti dihasilkan dengan na dalil. Ya kan? Pasti dihasilkan dengan na dalil. Harus na dalil. Jadi, dalil na dua. Na dalil akli, na dalil naqli. Ya, na dalil akli, ya. Jadi, keumamet, wa hujjatun naqliyatun aqliyah. Au aqsamuha dzi khamsatun jaliyah. Kitabatun syi'run wa burhanun jadal wa safsatun wa khamisun safsatatun niltal amal. Nyang nyan, ajalu burhanu ma'ulifa min nyang nyan. Harus kalon ma'ulifa min lé. Ma'ulifa min, meunyoe nyan burhan. Meunyoe kon burhan, lagèe ta-istidlal dengan kitabah. Meunyoe kon kitabah, ta-istidlal dengan safsatah kadang nyan. Ha? Allah Rabbi. Meuri-meuri hék dah. Walaupun memang santai, tapi ulèe teumeunan, ha? Nyo. Bah, jih dewa hana meuri, ya, mi lôh jih beurah. Ipareksa dubna ka keukuatan lé tinggai pike, ya. Gung, grung. Bahaya lah, dah teuingat kan. Bermula ini di bab salat kusufain. Ya, nyata matan ke hiya sunnatun laju. Padahai nyan sunnatun nyan hukum. Ha? Tamong usul fiqh, usul fiqh nyang ka hukum ka tamong lam bab usul fiqh hukum, ya, kitabullah dan lagu bi af'alil mukallaf. Panyang lom, ya, panyang lom tu. Cuma beda peugah nyan lé, hukmun bi syai' far'un an tasawwuri. Jadi inoe hana peugah takrif lé. Karena ka maklum kusuf nyoe gerhana. Maka geukheun treuk mantong kusufis syamsi wa kusufil qamar. Hana peureulèe keupada takrif. Karena nyan ata ka meutasawur laju kan. Ya. Dan dikatakan pada kedua, khu mandua ngon kha. Meunyoe meunoe mandua ngon ka. Dan na nyang peugah, meunyoe nyang pertama gerhana buleuen mata uroe kusuf. Yang kedua khusuf. Dianya itu leubeh masyhur. Dan na hikayah seubalik. Ha, cukup lé bahasa saban. Beda-beda bahasa. Ya. Nyan na itamong di dalam ta'rif bil lafzi, ya. Wa ma bi lafziyin ladaihim syuhira. Ya. Geutamah api agai nyoe, kon geubada kusuf geukheun. Arti jih, kusufis syamsi wa khusu, nyang masyhur, wa khusufil qamar. Ha? Ya. Nyan meunyoe dalam usul fiqh itamong lam bab bayan. Meunyoe meunoe mujmal. Takheun kusuf hana peue lom, peue kusuf nyan. Peue keu mata uroe, peue keu buleuen. Ban ka geubayan berarti kusufis syamsi wa khusufil qamar. Nyan meunyoe da'eu deh lah itamong lam bab bayan. Meunyoe mujmal kan ma lam yattadhih dilalatuhu kan. Nah, jelas dalalah. Maka sesuatu yang mujmal kembali kepada bayan. Man watèe ka geubayan, kan ka tatuho dalalah. Watèe ka tatuho dalalah, ka tatasawur. Ya, watèe ka tatasawur berarti ka itamong lam takrif, man takrif peue ya. Model lagèe nyan takrif peue ya, takrif tamah. Ha? Meunyoe ta'rif bil lafzi, nyan lagèe nyan. Man droen hana teuingat lom geutamah idi. Wa minhu ta'rif bil misal. Ya kan? Wa minhu pulang. Hana teuingat lé. Sebahagian daripada ta'rif, contoh. Kiban ya keu kuah. Nyan contoh ta'rif. Hah? Kaya tu. Ta'rif bil misal. Nyan ka maklum di nyoe kan, hana bèk jih lé kan. Ha, tak beutôi pun dia. Ta'rif bil misal. Tak leh kan na ta'rif bil lafzi nyang lafai muradif pakai kan? Peugah lafai muradif. Na ta'rif bil misal. Nyang keu nyoe lagèe-lagèe jeuet tatamong lagèe misal jih kusuf nyoe putra. Kusuf berarti gerhana mata uroe. Tamah syamsi. Oh, masa boh teuk bah hana mangat sagai han teuingat. Nyan matan lagèe nyang watèe geusyarah lé Teungku. Hah? Peue? Peue ngom-ngom? Hana. Hana sambung keu beu, teutap peugah hana sambung. Nyang hana teuingat lôn hana sambung di ureueng droen. Nyang teuingat lôn hana sambung ni. Dan sabit dalam Raudhah ka asliha. Muakkadatun tamah. Nyan pakon beurani nyan, muakkadatun geutamah. Karena mandua kitab-kitab Imam Nawawi kan, man pakon inoe kheun sunnatun tok. Ya. Mungkin lé Imam Nawawi, walaupun geutamah sunnatun, tapi geumurad tetap sunnatun muakkadatun. Nyan nyang meutamong dalam bab nyang keu bab mutlak dengan muqayyad. Wa yuhmalul mutlaqu mahma wujida ala alladzi biwasfin fihi qayyida. Jadi dalam kitab Raudhah na kait sunnatun muakkadatun. Lam kitab nyoe hana sunnatun, ata idéh mé keunoe. Nah. Ha? Maka keu nyang keu hadis. Oh, adoh hadis-hadis sabe. Allah hadis sabe. Bahasa Arab kaedah bahasa Arab keu hadis tau. Ha? Karena peue alasan nam Raudhah nam muakkadah? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam itu geupeurintah ya deungon nya seumbahyang gerhana, dan geuseumbahyang ya nya Nabi beugi gerhana mata uroe, meusapat di antara peurintah dan peubuet. Meunyoe kamoe na ju ngon peurintah mantong, nyoe hana lé peurintah peubuet. Pisang sabe-sabe na peubuet. Hai, baru tiga kejadian, tiga peubuet. Nyoe lé kejadian pasti lé peubuet. Ha. Ya, meunyoe tidak, meunyoe neucok dalil aja, peugah nyan keu mukadimah. Meunyoe untuk menghasilkan sunnatun muakkadatun, nyang peubeutôi sunnatun muakkadatun peue hana. Kalon peugét kias iktirani. Bermula gerhana itu merupakan saboh perbuatan nyang na geupeubuet Nabi dan geupeurintah. Bermula tieb-tieb barang nyang na geupeubuet dan geupeurintah lom, itu sangat dikuatkan. Bermula seumbahyang gerhana itu sunat muakkadah nyang kana hasil jih natijah jih. Nah, untuk bahasa Arab bukan keudroe. Contoh, keu contoh. Tapi bèk lagèe nyan sabe, bèk qadhiyah, bèk maudhu' mahmul sabe, bèk syakal ulama sabe. Nyan keu nyoe asy-syaklu inda haula'in nasi. Asy-syaklu inda haula'in nasi. Pulang yutlaqu an qadhiyatai qiyasi. Nyan ka tamong lam bab syakal. Lôn tapeugah keunan silom, sabab teungoh meu-eu nyan. Ka nyan. Geuriwayat akan keduanya oleh Syaikhani. Nyoe peureulèe peutamong kitab Baiquni, bak Syaikhani nyan nyoe habéh. Syaikhani habéh nyan. Habéh Syaikhani. Habéh. Bak Syaikhani. Ha? Cuba ulang ya. Hai, ka dua droe syekh di pulo. Ka dua droe, ka dua droe syekh. Fayahrumu biniyati salatil kusuf. Maka ihram ini pun fayuhrimu, fayuhrimu. Maka ditakbiratul ihram ianya seseorang dengan niat sembahyang kusuf dan dibaca ia akan Fatihah. Dibaca Fatihah dan rukuk ia, kemudian ibeudôh ia, kemudian ibaca dalam Fatihah. Nyan ada alif al, alif al mandua akan Fatihah likot. Bak Fatihah likot ni jibaca alam dah kali. Fatihah lain lom. Ka dua ga Fatihah, na peugah dua ga Fatihah. Sebab mengulang-ulang alif al kena khilaf tadi kan. Nah, nyang peugah nyang ghairuh kan, lagèe mal ihsan illa bil ihsan. Tidak ada kebaikan kecuali akan dibalas kebaikan tadi. Nyan mandua alif al. Nyan nyang teubukti bahwa mengulang-ulang alif al juga nyang biasa jih memang ainong. Tapi na cit nyang ghairuh. Kemudian rukuk lom, kemudian iktidal, kemudian sujud dua boh sujud. Dan datang ia seseorang dengan tumakninah pada mandum-mandum mahalnya, mahalnya mandum. Mandum jiwoe nyang damir. Pada mahal-mahalnya tumakninah. Maka beureulah ini tu saboh rakaat, kemudian disembahyang ia akan rakaat yang kedua meunan cit. Ya, bèk qul a'udzu birabbin nas. Bermula ini itu sekurang-kurangnya sembahyang sebagaimana barang dalam raudhah wa asliha. Meunyoe meunoe ka, meunyoe inoe wa. Meunyoe meunoe ka, beutôi, ha? Ka, meunyoe wa kan saban di antara lafai dan makna kan? Meunyoe ka hanya saban di segi makna. Maka dianya itu dua boh rakaat, pada tiep-tiep saboh rakaat dua ga rukuk, sebagaimana barang geupeubuet akannya lé Nabi sallallahu alaihi wasallam.